Now the principle of treatment. Now what are the principle of treatment? There are two ways to treat an infectious disease. Two way. Number one would be to reduce effect of the disease. To reduce effect of the disease. To reduce effect of the disease. And second one, to kill the cause of the disease. For the first, to reduce the disease, effect of disease, we can provide treatment that will reduce the symptoms. But this kinds of symptom directed treatment by itself will not make the infecting microbes go away, and the disease will not be cured. For that, we need to be able to kill off the microbes. Therefore, for second one, to kill the cause, we use antibiotics. Now what are the antibiotics? Antibiotics. Now what are the antibiotics? Antibiotics are antimicrobial drugs produced from other organisms such as fungus and some bacteria, which are used for treating against the harmful infection caused by pathogens or harmful microorganisms. These antibiotic functions by you can count it. Number one, alteration of cell membrane. Alteration of cell membrane. सेल मेम्ब्रेन को अल्टर कर देते हैं. इनहिबिशन किसका? एंटी मेटाबॉलिक एक्टिविटी. एंटी मेटाबॉलिक जो मेटाबॉलिज्म होता है उसके अगेंस्ट एंटी मेटाबोलाइट एक्टिविटी. जो एंटी मेटाबोलाइट होते हैं उनकी एक्टिविटी को इनहिबिट या कम कर देते हैं. ऑल्सो इनहिबिट द न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस, इनहिबिट ऑफ सेल वॉल सिंथेसिस and inhibition of protein synthesis. These all types of inhibition for to kill the cause or kill the microbes or the pathogens. Now what are the principle of prevention? Now what are the prevention? You always heard that prevention is better than cure. Now what are the prevention? There are two way of prevention. Number one, general and the second one is specific. What are these two ways? In general prevention, general way involve preventing exposure to जब अपन किसी जैसे आप कोरोना में आप जानते हो कि मास्क लगा रहे हैं तो एक्सपोज नहीं हो पाएंगे उस कोविड-19 के जो वायरस से. एक्सपोज होने से हमको मास्क रोक लेगा. ये जनरल वे कहलाता है. फॉर एयरबॉर्न माइक्रोब्स वी कैन प्रिवेंट एक्सपोजर बाय अवॉइडिंग ओवर क्राउडेड प्लेसेस में नहीं जाते हैं.
For waterborne by microbes, we can prevent exposure by providing safe drinking water. For vector-borne infections, we can provide clean environment. Or another way, immunization. Our immune system also plays an important role in killing microbes. So proper nourishment is necessary for the better functioning of our immune system. This is also a kind of prevention. इम्यून सिस्टम अगर आपका डेवलप है तो ये भी एक प्रिवेंशन है, क्योंकि इम्यून सिस्टम के रहते, अच्छे इम्यून सिस्टम के रहते आपको कोई भी डिसीज नहीं हो सकती. एंड द सेकेंड वन, स्पेसिफिक वे. व्हाट अबाउट स्पेसिफिक वे? Suffering from a disease once is a means of preventing subsequent attacks by the same pathogen. In case of any infection, for the first time of our immune system respond against it specifically, and next time when the same microbes enter our body, the immune system respond with greater vigor. पहली बार जब अटैक करता है कोई माइक्रोब्स हमारी बॉडी पे, तो हमारा इम्यून सिस्टम स्पेशली रिएक्ट तो करता है, बट नेक्स्ट टाइम जब यही माइक्रोब्स अगेन अटैक करता है तो बहुत तेजी से, बहुत ही कहना चाहिए एफिशिएंसी से हमारा इम्यून सिस्टम उस पर अटैक करता है और वो डिसीज के माइक्रोब्स को किल कर देता है, which eliminate the infection more quickly than the first time. So immunization is done to prevent disease. Immunization भी prevent करने के लिए होता है disease को. And the last point, immunization. What are the immunization? Now what is the immunization? Immunization is the process whereby a person is made immune or resistant to an infectious disease.